azatiimbire national anthem. Ku Lilongwe ndiye ndimakamba za kupezeka kwa Maichilima kwa chita energize bwanji otsatira UTM ena amene wina anafoka momwe ndazonera Brian ndi chinthu chomwe mwina mamembers ambiri a chipani cha UTM samayembekezera. Tinaona ndithu atafika pano amene Chilima anthu ambiri analodabwa komanso anali ndi chimwemwe kwaona kuti tsopanoyo abwera ndithu kuyamba kukhala nawo pa zinthu zochitika za chipani cha UTM. Unafotokoza Brian kumayambiriro kuti amene Chilima chipani chimenechi chinakhazikitsidwa ndi amuna awo Malemu Saulos Chilima, kotero zikuapanga iwonso kukhala munthu wa UTM. Koma ndi momwe zinthu zinalili pakati pa imfa janali ya dzidzidzi zinali zomvetsa chisoni kwambiri, ende anthu ambiri ngakhala amalankhula kuti ayi kodi atuluka liti, anthu amalawi ambiri nthawi yomwe anali akumvetsetsa kuti lero asanayambe kubwera kumazapanga nawo nthawi yomwe amalawi ambiri kunja kusamayembekezera kuti amene Chilima mpaka ndikutuluka kwamba kupanga nawo noza ku chipani kuno ku UTM. Komanso chabwino timbe nyimbo ya mtundu wathu. Tipempe amakamera ma TV stations ya mtundu wathu nyimbo ya mtundu wathu kumaliza zonse pano tikhale ndi a quick interview ndi Dr. Kabambe kenako timaliza zonse tiliso ndi loto anthu ambiri amachita loto ndi loto akubwera tikangomaliza pano loto akubwera koma umalankhula mzanga ndithu ndi mafotokoza nkhani yakupezeka kwa Mai Mary Chilima pamalo ano ndithu kunena kuti ndi chinthu choti chakondweretsa kwambiri mamembala a chipani cha UTM komanso ndi chinthu choti anthu ambiri mwina samayembekezera kuphatikizapo ndikona Kabambe ya chani Dr. Kabambe yamusadalikire tikhale limodzi Dr. Kabambe khala ndi pamenepa funso loyamba kodi ndiye kuti pakati pathupa tuyankhula ndi president wa amene abwere pa 16 September kwambiri Brian pachaletu funso kwando ndifunsa ndene sinzasinda dzakuyankha chimodzimodzi Brian tewena sindikudziwa any reason whatsoever yakuti anthu angavotera achakwera ine sindikuidziwa I can't see any chifukwa zimene tonjeza achakwera 2020 palibe mina akwaniritsa ndiyeno amalawi amene avotera kuti apangeza mana analonjeza 2020 sanakwaniritse avotera chifukwa ine manenaso nakuti ine nkuona kwanga adanena okha it's on record kuna kuti ineyo ngati sindisinda chilichonse dziko linkhala labwino ankana kuuza ndikamakuuza niniyo kamauza zodi yake adanena alesa adamva alesa ni mboni inera morale kuna kuti wacha imenso pano baifuwa aliyense akuti alephera aliyense mmalawi ndiye iwo aja sindikuyembekeza kuti anthu avotera asakwena kwina komanso ADP anabwera pombuyomu anachoka mboma zifukwa zimene anachotsera anthu zidakalipo mpaka na lero sipota UTM is forming the next government. Panali lonjezo la 1 million alembedwe ntchito lonjezo limenelo titha kunena kuti silinakwanirira 5 million alonjeza 5 kulonjeza 5 million jobs
mpaka na 5 million zidzachoka kuti ntchito zimene zidzachoka kuti komanso kunjako mutayankhula ndinamva Malawi ena kumati komatu Kabambe azilonjeza zinthu zoti zitha kutheka 5 million Malawi muno kwalemba ntchito anthu 5 million kusolonjezera. I want you to be very clear. Nkhani ya fertilizer upresident wanu mukuti bwanji nkhani ya fertilizer muti isadzapitire 50. Can you be specific? Koma muyambe lache mali ndiyambe ndiwankhakuna kuti mukuti UTM adalonjeza mukumbukire UTM idalonjeza before 2020 analonjeza mina apita ku 2019 kenako anadzakhala limodzi ndi Atonsa Lance mu 2020 anadzawina nga Tonsa Lance muzaka kedwera ina onse mu Tonsa Lance kenako inakhala kuti zonse tipanga in the MCP way ndiye zimene UTM amalonjeza in the run up to masango a 2019 malinga ndi manifesto awo ndikudzasindako pang'ono embellish pang'ono nkulumikiza ndi aliyense mayasango a 2020 awawa amathamanga ndi zonse MCP abomawa sanadziwe masamu ake kuti kodi zinthuzi tiziyendetsa bwanji anthu amene awathandize kuyendetsa chama zidziwa zoyendetseracha anayedzekedwa ndiye zotsatira zake sizinachitike ndi mafoni yanke mbali imeneyo kuyambirira mbali yachiwiri ndiyoti tikulonjeza 5 million jobs zitheka bwanji Kathy we don't mukayang'ana anyamata ambiri angoyenda azochita kandi kulilongwe kandi kupata dziko lonse achinyamata akusowa ntchito ine amene mamaliza college 1997 zimakuti ukumachiwa college kuja the next day uli ndi ntchito zambirimbiri kuchita kusankha kutapa kutaya wakayamba ntchito lero la chinyamata akuvutika kwambiri tiapezere zochita anyamatawa mmene tunati tikatsegula migodi 10 muzaka 5 zoyambirira tikanikirenji kupezera anyamata ntchito tikabweretsanso mafakitare analiko munthawi nthawi ntchito ine ma 1997 kumakata kucha kunali kumakata kunali mafakitare ambirimbiri amene zaka zimene zapita kupita onse tatsekatseka kandi achina Lipa Brothers achina Butter Shoe achina mpane makampani ambirimbiri dziko linapanga zosiyanasiyana onse aja anatsekedwa chifukwa choti chuma pakati pa chakha chiwenda molakwika tikachikonza 5 million jobs it's doable. tilibe choice tikuenda titapezera nyamata wa nthawi yatithera tikuenda kwapeza nyamata wa ntchito nde ifa UTM tikuwalonjeza nyamata onse kuna kuti we want to achieve full employment in Malawi muzaka zochepa zimene tikhale pa utsogoleri wathu chota muzaka 5 izi tipe tionesati ntchito zonse zatsekedwa nthawi yatithera zafeteleza muti zafeteleza ndi 50 ndikupatse masamu 50 kapena 50 nkati ndikupatse masamu afeteleza feteleza pa global market world market sana sine tuntengo al around $30 per 50 kg bag al around $30 per 50 kg bag mukagwirisa ntchito exchange rate imene anthu akunata akugwirisa ntchito ya black market akupakusiya pa black market okula feteleza aja ya 5000 akugwirisa ntchito ya black market itu akusenjira black market ena amatenga ndalama ku banki at the official rate koma in pricing akupanga price as if ndalama ichatenga black market akuna kuti just ndikagula replacement ndikati kusakisha aba black market ndiye akuisa ntchito exchange rate aba black market ndiye black market ndi 5000 kwa $1 ukatenga 5000 $1 times $30 per bag ukukwanitsa 150,000 kwacha ndi chifukwa cha feteleza ya koma 100 cha 50,000 kwacha komano atakuisa ntchito rate $1 times $30 a bag ikukwana 58,000 kwacha 50,000 so iwu mtengo uti kunenawu ndiona kuti ofikirika mosavuta actually $30 a bag iyo njetu wagula kwa madobadoba ukagula ku manufacturers you can get that fertilizer bag as low as $20 a bag $20 times 1,700 kwa $20 you get around 40,000 so 50,000 ndikuuzani ineyo mukhoza kugula kwa manufacturers enaso adatuza jonjo nangayo amadziwa amakagula tukuchere kubuchale kumafamasi kulakwika ife tikagula tikwadza so anthu amene akavotera Kabambe yes akavote kuti fertilizer mudzakulitsa pamtengo wanji ndimafuna kuti you should be on record 1000 kwacha osadutsa 50 feteleza ife tikalamboma pa September pano chaka chino anthu agula osadutsa 50,000 kwacha ukumva kafe nkhaniyo inde adutsa 50,000 kwacha tachambulatu pamenepo inde mwachambula ndiye mutati mwawina tisadzavutane ya mudza kutaso ndaniso
zosezija ndakupatsa masamu Feteleza muulamuliro wanu ngati mutawina sadzapitirira 50,000 ndiye tisadzavutane honorable Kabambe tisadzavutane mudzavutanaso ndaniso mudzavutana ndani timavutana ndikomaliza ma-advisors pano muli ndi ma-advisors mukuti mukazakha president you use ma-ministers ngati ma-advisors pano muli ndi ma-advisor pano muli ndi ma-advisor yes pano pananga si we can afford ourselves chifukwa kuchipani kwathu si kuti timalipirana masalary nde they are working not on salary so ndi asilikali tonsefe ndife asilikali tukagwira ntchito no one is getting paid koma when it comes to the public pace Brian we have no choice ndalama zimene boma likutolera 3.4 trillion muli ndalama 1.7 trillion yomapereka kungongole 1.7 trillion yopereka kumasalary aboma the only way to balance up your books muyang'ane wage bill aboma kwambiri ku state house kuchera ndi 1000 ena ambiri chamauza kuti sorry siziteka kuti tikhale ndi 1000 ku state house ma ministers mwauze anthu zoona sizingateka kukhala ma ministers oposa 18 mwauze zoona ma PS ma ministers ndi 18 sizapitira 18 ma PS mwauze kuti ma PS singapitire this komanso ku members tichepetse kwabe singapitire this chifukwa kuti ndramazo we need to create fiscal space tikalipira ngongole zija tichepetse kwambiri kwina kuzonse zipanga spend zina ndamaza zipita ku zinthu zina ndiye that's why it is very important mumakamba nkhani ya nepotism kuti osatengera munthu chifukwa kuti ngwa kutcholo kapena ngwa kulilongwe is this real sitidzaona akabambe atadzadzana kubomaku maboma onse abwerawa vuto lina limene akabambe walipo ambiri akabambewo maboma onse abwerawa vuto limene akhala kupanga perfect ndilili losankhana mitundu nepotism cronyism and tribalism ifeyo we are going to put a total and complete stop on this kuyambira pa 16 September patikangula mboma ifeyo azibale anu sitidzaona mboma tidzasiya kufunsa azibale anu sitidzaona mboma sauti kuti Brian akuchokera kuti tidzangoti as long as you are a Malawian ife tidzangangana merit kodi position ikufuna chani tidzampanga haya yekaya amene akupanga best suit that position that's all azibale anga chani kulibe zimenezo kulibe I think timire pamene we wish you koma mwina pomalizira mutanga na kamera iyi ena they have not yet made their choice their decision pa 16 bar akakuvotereni chifukwa chani in 1 minute Dr. Kabambe ife AUTM tikubwera kudzasintha chilicho tikufuna kuti tidzathane ndi kusankhana mitundu dziko ulimi tazikonzanso ntchito za migodi tayikamo ndalama zokwana titsegule migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira tabweretsanso kapangidwe ka zinthu mafakitare zapeze ntchito tizakonzenso ntchito zokopa alendo dziko lino ifeyo kwambiri tikuyang'ana kuti dziko lathu tilisinthe kotheratu lipite patsogolo mukavotere UTM ndi cholinga Amalawi tisinthe mayendedwe opita chitsogolo ya economic revolution zima kwambiri tufuna tikuyamikeni potilankhula madzulo ano exclusively to us komanso zinthu zikakhala bwino tidzinena zachitika panozi nzamphamvu zokongola zosamba we want to congratulate you. Thank you so much Brian. Thank you very much. Ndathokoza ndamva from you. Thank you very much. Thank you very much indeed. Hai mukhoza kupita mawu ako maliza mzanga kaka nditsirize pa nkhani yakubwera kwa maimeli zoyika usongati kaweti pa launch imene yachitika kuno chifukwaso taona Americhilima akupita nawo kutsogolo ndi akabambe kukakhazikitsa limodzi manifesto imeneyi ndiye ndinakambapo kumayambiro kuja kuti zimene zawonjezerabe kamchere ndithu chifukwa anthu kuchipaniko komanso Amalawi ambiri kunja kosamayembekezera komanso zimenezi zangopereka chithunzithunzi kuti tsopano ndiye kuti Americhilima atuluka tsopano kuti achite nawo sitidabwa tikwaona akulankhula sitidabwa atuluka tsopano kuti achite nawo ndale chifukwa chipani chimene chanambitsa ndamuna awo chipani chimenechi ndi chawo iwo sali momwemo ndi membala wa UTM chinthu china ena mwina sanaonere ndimati ndingowatambasulirako mfundo zochepa chabe zomwe UTM yayika manifesto yake akuti 5 million jobs kulowa pa 16 September
mboma akuti azalemba ntchito anthu 5 million. Afotokozanso kuti akuti nduna azachita trim zizakhala 18, akuti sazakhala ndi ma advisors, akuti azachotsa tsankho. Afotokozanso kuti azathetsa katangale fertilizer asabirire 50 nkanthu palibe sonkanthu palibe nkanthu akuti fertilizer sazapitira 50,000 kwacha. Ndi zomwe alonjeza mfundo zina zikuluzikulu zomwe ndatolamo mu manifesto imeneyi. Komanso kungofotokozeraponso kuti kakhazikitsidwe ka manifesto ya UTM ndi manena kumayambiriro ndibwerezenso pano kanali kosiyana ndi pomwe zinakhalira ndi zipani zina. Iwo alonja ndithu manifesto yawo ine class away. That's the way, in a class away. Kwambiri kunalibe zoti nyimbo zachipani here and there pang'onong'ono ayika nyimbo zachipani kwa kuimba ng'oma chani. Kunali ndithu mwambo anachita kuchena ndipo kunoko sikunabwere kuti ayilole ikasiye anthu angobwera pawokha kuti akupita kukakhala pamwambo okhazikitsa manifesto. Nde anazichita ndithu zinthu mwakachilendolendo. Ndinalankhula ndi Kabambe pa interview yake so sabata apitayo ankanena kuti ife manifesto yathu tikhazikitsa ine certain style yoti sifanana ndi anzathu. Lero we can confirm Brian kuti kunoko chipani ilipoti anthu akhoza kubwera okha osakatenga kuthira mafuta. Taona panjapa anthu akugula ngakhale pate regalia kumagula ndi ndalama zawo. That's how we test the strength of a party. Osatukatenga anthu balole. Brand zimenezi anayambitsa ndi malemu chilima. Ife kunali ndithu kuyamba kumaona zipani akugulitsa ndithu zitenje, kunali kuyamba kumaona zipani akugulitsa zipewa kukakhala function nthawi ya malemu Saulos Chilima. Tinaona ndithu kukubwera ndale zachilendolendo. Ndiye ndikuona kuti ngakhale UTM ya utsogoleri pano akupitiriza zimenezi koma mawanga omaliza Brian izi ndi ndale anthu akabambe acha uzidzimutsa anthu izi ndi ndale. Say that again. Acha uzidzimutsa anthu izi ndi ndale osati ndale zomati munthu kumangozionera patali kapena kuti mwina kodi ndinene ngati kuti mwina za maprofeti otango ziwerenga kuti izi ziyenda mwachonchi pena sizimayenda mwachoncho. Izi ndi ndale akabambe akhoza kudzidzimutsa anthu acha kudzidzimutsa anthu Brian na ndale za chaka chino tiziona ameneyo ndi Kafe Maulidi. Mukayang'ana kunjaku ndiye kuti anthu akulandira chakudya. Running matinso nawo ndi awaku akufisula pamenepa ndiye kuti tikatere tamaliza zonse zimene tidabwera nazo madzulo ano kuno ku Bingu International Convention Center. UTM inabwera pano ndi statement tioneni ife we are in business. That's the message imene anabwera nayo. Ife ndi Times Television tikumbutsane amalawi anzanga tili ndi serious business yoti tichite ngati anthu amalawi muno pa 16 September. Kudzuka nthawi yabwino kukhala pa mzere kukaponya voti mwa nzeru. Amalawi Electoral Commission amatero kuvota mwa mzeru. So tikufunira zabwino zonse usiku uno malo mwa ife tonse kuno ku Bingu International Convention Center on this beautiful Saturday. Kukuyamikani pokhala nafe kuyambira madzulo aja mpaka nthawi ino. Ndine Brian Banda na ninzanga Kafe Maulidi. Tukuperekani tsopano ku nyumba yathu yolutsira mawu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre, and it's goodbye tonight from Lilongwe.